قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны асгьабасы Усалны уланы Умаматны гьакъындан болажакъ, къардашлар. Бек ажайып, бек адамны юрегине тиеген арив насигьат, къардашлар. Усалны уланы Сумамат Мусайламатул Каззаб йимик Ямамат деген шагьарда тура болгъан, къардашлар, булар экиси де. Мусайламатул Каззаб Мугьаммад алейгьиссалату вассалам заманындагъы ялгъанчы пайхаммардыр. Муну арты яман болду деп айтып эсгерип геле китапларда. Амма Усалны уланы Сумамат буса Ямамат деген шагьарны, шо вилаятны пачасы болгъан. Бу артда Аллагьны рагьмусу болуп, ислам динине гирип, муну арты яхшы болду деп айтып эсгерип геле. Муну гьакъындан бусурман динни къабул этгинчеге муну гьакъын эсгере туруп айта, шончакъы да яман адам эди Усалны уланы Сумамат, Мусайламатул Каззабдан да артда къалмай эди, ялгъанчы пайхаммардан да артда къалмай эди шону яманлыгъындан. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа пайхаммарлыкъ 40 йыл чагъында пайхаммарлыкъ берип, 13 йыл узагъында Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Маккада тургъан. Сонг Мугьаммад алейгьиссаламны пешемей мысгъыллап, муну 53 йыл чагъындан Маккадан Мадинагъа гёчген, гёчюп, бир 6 йыллар, 5-6 йыллар гетген заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам пачаланы ислам динге чакъыра туруп кагъыз язды деп айта. Бу оьлгюнче бир 4-5 йыл алдын. Кагъыз язды дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам олагъа, ислам динни къабул этсегиз сизге яхшы болур деп айтып, шу маъналы сёзлер булан. Шо кагъыз язгъан адамлар арасында шу Ямамат деген вилаятны, шу шагьарны пачасы да бар эди. Усал, Усалны уланы Сумамат. Шогъар да язгъан болгъан Мугьаммад алейгьиссалам: «Я Сумамат, сен ислам динни къабул эт», — деп айтып. Баягъы бу айтгъаны да болагъан, оьктем, мен-мен деп турагъан, чайкъап турагъан пача болгъан. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны кагъызын алгъан заманда оьктемлиги, гючлюлюгюнден алып шо кагъызны Кисра пача йимик йыртып, йыртып, йыртып йиберир деп айта. Тек онда Кисра пачаны арты яман болса да, къардашлар, муну арты яхшы болгъан йыртса да. Аллагь рагьмусу бу да. Йыртып айтды дей: «Шо Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны мен оьз къолумдан оьлтюрермен», — деп айтды. Къарагъыз, бу сёзлени айтмакъ учун нечик муну шайтан къолгъа алмагъа тарыкъ, къардашлар. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам огъар бир зат да этмеген. Мугьаммад алейгьиссалам кагъыз язып берген: «Э, сен жагьаннемге баражакъсан, жагьаннемни ичинде отгъа тюшюп яллажакъсан. Шондан мен сени къутгъарма сюемен, ислам динге гир, бусурман бол», — деп кагъыз яза. Бу буса шайтанына тынглап: «Мен оьз къолумдан шо Мугьаммад алейгьиссаламны оьлтюрермен», — деген. Ажайып болмаймы, къардашлар? Муну тюбюнде 40 минг адам бар эди деп айта. Къайсына сен шуну эт деп буюрса, барысы да шо айтгъанны этмеге гьазир. Пача болуп, ола сен шуну оьлтюр деп айтмай, оьзю къолундан оьлтюрмеге сюе. Шолайлыкъ булан бу бир онгайлы заман, онгайлыкъны излей, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны оьлтюрмеге деп айтып, тюрлю-тюрлю гьиллалар, макрулар, ялгъанлар, затлардан шо бир онгайлыкъ болмас, шо Мугьаммад алейгьиссаламны оьлтюрюп, шондан халкъгъа болагъан заралны халкъгъа тиймеген кюйде этермен деп, кёп гьиллалар, кёп макрулар къурду деп айта. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам шолай, шону оьлтюрмеге шолай бир онгайлы заман болгъан заманда бу Сумаматгъа, Сумаматны къыйындагъыларыны бириси айтды дей: «Я Сумамат, шону къой, оьлтюрме», — деп айтды. Муна китапларда язылмай, неге айтгъанда, къарагъанда, Айтгъан буса ярай, булар англагъан буса ярай, пачагъа айтмагъа бола олар: «Я Сумамат, эгер де сен шо Мугьаммат алейгьиссаламны оьлтюрсенг, шону къырыйында адамлар бар, шолар да сени оьлтюрежек, сен бизин пачабыз да дюрсен, сен оьлгенни сюймейбиз», — деп айтгъан буса ярай, къардашлар, ону гьакъында эсгермей. Нечик де къырыйындагъы адамлар айта бугъар: «Сен шону оьлтюрме къой», — деп айтды. Эпси ари онгайлы заман гелген эди деп айта Мугьаммат алейгьиссаламны оьлтюрмеге деп айта. Нечакъы ари онгайлыкъ гелсе де, Аллагьу Таала оьзю яшавгъа чыгъармагъа сюйген затны этмей къоярмы дагъы, къардашлар? Аллагьу Таала Мугьаммат пайхаммардан таба ислам динни яймагъа сююп, шону ким не гьилла къурса да, шону сав кюйде сакълагъан деп айта Аллагь. Гьали Мугьаммат алейгьиссаламны оьлтюрюп болмаса да, бу не гьилла, не макру къурса да, этген гьилла-макрулар да бары бошуна гьавасына гетген заманда, мен не якъдан болса да шо Мугьаммат алейгьиссаламгъа бакъгъан якъда ачувумну алма къоймасман деп айтып, шо Мугьаммат алейгьиссаламгъа къургъан гьилла-макруланы асгьабалагъа къуруп, оьзюне бир онгайлы заман болгъан заманда яшыртгъын шо асгьабаланы тутмагъа тутуп, инсан айтып болмас йимик, инсан ойлашып болмас йимик, гючлю кюйде азапгъа тутуп, гючлю кюйде мысгъыллап, иршат этип оьлтюрдю дей Пайхаммар алейгьиссаламны асгьабалары. Шончакъы да бек иришхат этип, зулму этип оьлтюрген деп айта. Гьатта бу хабар Мугьаммат алейгьиссалату вассаламгъа етишген заманда, бары да аламгъа рагьму этип йиберген Мугьаммат пайхаммар шо оьлтюрген кюйню эшитген заманда чыдап болмай айтды дей асгьабалагъа шулай жыйылгъан ерде: «Эгер де сиз Сумаматны гёрсегиз, шону пленге де алмагъыз, шону ерине уруп оьлтюрерсиз», — деп айтды дей. Мугьаммат алейгьиссалату вассалам бары да аламгъа рагьму этип Аллагьу Таала ону йиберген. Мугьаммат алейгьиссалату вассалам шу къайдада, къатты къайдада шу сёзлени айтдыртмакъ учун нечик зулму этме герек о гиши, асгьабалар? Шулай зулму этди дей. Бу Сумаматны сёзю тутулагъан адам болгъан, бугъар не айтса да айтгъанын этеген, муну тюбюнде 40 минг адам бар эди деп айта. Бир арадан заман гетген заманда бу гьаж къылмагъа деп айтып токъташды деп айтып бизге. Ислам дин гелгинче алдын ханчгъа къуллукъ этегенлер де гьаж къыла болгъан, къардашлар. Оланы, олар гьайванны соягъан заманда ханчгъа деп айтып соя болгъан. Оьзлени къайдасында Каъба уьюню дёрт де янына къолларын бир-бирине ура туруп, сызгъыра туруп, ялангач, опуракъсыз, шулай тавафлар эте туруп, шу къайдада гьаж къыла болгъан ислам дин гелгинче алдын. Олар: «Мен гьали быйыл гьажгъа да барарман, умра гьаждан къыларман, ханчлагъа да къурбан да соярман», — деп айтып, шулай ниятман бу Сумамат деген Йемен, Ямаматны пачасы ёлгъа чыкъды дей. Бу Ямамат деп айта, Йемен тюгюл, къардаш, Ямамат, башгъа шагьар. Ямаматдан Маккагъа тувра барагъан ёл бар эди деп айта. Аллагьу Таала муну гьакъылын алгъан, оьзю нечик болгъанын да билмейген кюйде, тувра бармагъа тарыкъ адам, оьзю англамайгъан кюйде, астаракъ Мадинагъа барып тюзелди деп айтып эсгере. Къарагъан заманда шу Мугьаммат пайхаммарны гьакъында кёп ойлаша, ойлаша, ойлаша туруп, Мугьаммат пайхаммар да Мадинада болгъан чы, оьзю де англамайгъан кюйде барып къалгъан буса ярай, бу Мадинагъа барып тюзленди деп айта бу гиши. Мугьаммат алейгьиссалату вассаламгъа лап да къоркъучлу заманлар болгъан. Душман любой заманда гелип, чапгъын этип оьлтюрмеге бола болгъан, къардашлар. О саялгъа сакълыкъ учун Мугьаммат алейгьиссалату вассалам асгьабаларын салгъан болгъан, айтгъан болгъан: «Мадинаны айланасына къарагъыз, нагагь душманлар гелсе, бизге билдирерсиз, гьазирлик гёрербиз», — деп айтып, шулай адамларын салгъан болгъан. Шо вакъти Мадина шагьаргъа багъып бирев геле. Къарай, Мугьаммат алейгьиссалату вассаламны Мадинагъа ювукъ бола туруп адамны гёрдю деп айтып эсгере. Гелген заманда асгьабалар огъар сорай: «Къайдан гелесен, къайда барасан?» — деп айтып сорай деп айта. Асгьабалар танымай деп айта бу гишини. Эгер де таныгъан буса, ерине оьлтюрежек эди ону. Неге? Пайхаммар алейгьиссалам айтып тура чы: «Эгер де сиз Сумаматны гёрсегиз, шу асгьабаланы оьлтюрген, шону ерине оьлтюрюгюз, пленге де алмагъыз», — деп айта. Булар муну танымагъан деп айта. Бу гиши айта: «Ола, мен Ямаматдан гьаж къылмагъа Маккагъа бараман», — деп айта. Булар ойлашгъан: «Ямаматдан тувра Маккагъа бармагъа ёл да бар. Тувра барагъан ёлну къоюп, оьзю юрюген ёлну узакъ этип, Мадинаны таба Маккагъа бара. Не зат буса, муна бир зат бар, бир гьилла-макру бар, бир зарал гелген», — деп айтып шекленип, булар муну тутмагъа тутуп, Мадина межитни янына апарып байлады деп айтып эсгере. Мугьаммат алейгьиссалату вассалам оьзю тийишли гёреген чарасын этеген кюйде. Мугьаммад алайгьиссалам шо вакътиде межитде, шо ерлерде болмагъан. Арадан заман гетген заманда, намаз вакътиси ювукъ болгъан заманда, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам межитге ювукъ болуп турагъан заманда къараса, байланып, Аллагьны да, пайхаммарны да душманы Усалны уланы Сумаматны байланып тапды деп айта. Уллу савгъат, Аллагьу Таала ону огъар тюзлеген, огъар да тамаша болуп, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам: «Агь, я къучу, биз излейген, оьзюбюз ахтарып турагъан адам бизин душманыбыз», — деп айтып, бек тамаша болуп, къырыйына асгьабалагъа сорагъан: «أتدرون من أخذتم؟ Сиз тутгъан адамны сама билемисиз?» — деп айтып сорады дей. Олар айта: «Я Расулаллагь, олар билмейбиз», — деп айта. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «هذا ثمامة بن أثال». Бу Усалны уланы Сумамат деп айтды дей. Шо Ямаматны пачасы Усалны уланы Сумамат деп айтды. Булар бек тамаша болгъан асгьабалар. Асгьабалар баягъы айтып тура чы, гёрсегиз, уруп оьлтюрюгюз деп айтып. О саялы асгьабалар сорагъан деп айта: «Я Расулаллагь, биз муну не этейик дагъы, олай буса?» — деп. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам, къарагъыз, айтгъан сёзюн, нечик арив сёз айта: «فأحسنوا آثاره». Сиз огъар яхшы болугъуз деп айта. Эгер де Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны орнунда биз болгъан бусакъ, бизин адамлар оьлтюрюп, бизин адамлар къыйнагъан болгъан бусакъ, биз шону дагъы болмагъан сонг яхшы кюйде тёбелеп, токъалап, янчып, энчип, эзип, шону шулай къыйнажакъ эдик. Пайхаммар алайгьиссалам баягъы оьзюню эркинлигин, тазалыгъын, гертилигин гёрсете бу ерде де, сиз огъар яхшы болугъуз деп айтып токътатды дей асгьабалар. Гьали бизде нечик бола, къардашлар? Бизде адам яхшы болса, осаллыкъгъа санай. Шо адам яхшы болгъан заман осаллыкъгъа санамакъ гьарамдыр, къардашлар. Неге деп айтсагъыз, Мугьаммад алайгьиссаламдан яхшы адам дюньяны ичинде болмагъан. Эгер де яхшылыкъны осаллыкъгъа санасакъ, пайхаммарны осаллыкъгъа санамакъ тарыкъ бола, къардашлар. А пайхаммар алайгьиссаламны осаллыкъгъа санамакъ гьарамдыр. Бу ерде рагьму этди дей пайхаммар алайгьиссалам. Англатма сюйген пайхаммар алайгьиссалам огъар: «Мен де сагъа навстречу бараман. Сен де бирче динни гётермеге сюемен, сен де англа, сен де динни къабул эт», — деп айтмагъа сюегенде йимик, шулай пайхаммар алайгьиссалам шу сёзлени айтып, уьйге къайтгъан. Уьйге къайтгъан заманда къырыйында уьюндегилеге айта: «Шо байланып турагъан Сулейман алайгьиссалам, муну юрегиндеги иманны ийислерин англагъан заманда, гёрген заманда, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтды дей асгьабалагъа: „Бу Сумаматны йиберигиз, сюйген ерине барсын“, — деп айтды дей. Уллу ажайып зат тюгюлмю, къардашлар? Муна уьлгю Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан биз алмагъа тарыкъ. «Сюйген ерине барсын, къоюгъуз муну», — деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалам. Бу сёзлерден сонг муну бар атын да бере, савутун да бере, бары да оьзюне гелген зат, бары затын да берип йиберди деп айта муну. Йиберген заманда, бу гьажгъа баргъанлар, сиз барыгъыз да билесиз, бу къабурланы къырыйында, шо бойларда, Мадинада, хурма бавлар болгъан. Шо хурма бавланы къырыйына барма барып, онда сув болгъан буса ярай, шонда жувунма жувунуп, киринип, тазаланып, ислам динни къабул этмеге деп айтып токъташды дей, къардашлар. Гьали алимлер айта, ислам динни къабул этгинче алдын киринип, жувунуп, сонг ислам динни къабул этсин. Неге? Неге тюгюл эсе, биринчи ислам динни къабул этгинче киринген адам шу Сумамат болгъан, къардашлар. Шундан таба геле бизге ислам динни къабул этген адамлагъа киринмек деп айтагъан зат. Гьали бу бара Мугьаммад алайгьиссаламны асгьабаланы янына, шу мен сизин алдыгъызгъа чыгъып сёйлеген йимик, бары асгьабаланы алдына чыгъып къычырып айтды: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», — деп, ислам динни къабул этди деп айтды дей. Гьали бир-бир алимлер сорав берген: неге шонда ислам динни къабул этди? Неге Мугьаммад пайхаммарны алдында плендеги заманда неге динни къабул этмеди? Неге тюгюл эсе, эгер де плендеги заманда ислам динни къабул этген болгъан буса Сумамат, капирлер айтажакъ эди, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны къылычындан къоркъуп ислам динни къабул этди деп. Булар, араплар, бек къатты халкъ болгъан. Къылычдан къоркъагъан халкъ болмагъан, давдан къоркъагъан халкъ болмагъан булар. Шону айтдырмас учун къыргъа чыкъгъан заманда, оьзю сюйген затны этмеге болагъан кюйде, къыргъа чыкъгъан заманда халкъгъа айтмагъа сюйген, Мугьаммад алайгьиссаламны асгьабалагъа айтмагъа сюйген: «Мен сизин къылычыгъыздан къоркъуп къабул этмеймен ислам динни. Ислам динни аривлюгюн гёрюп, шону аривлюгюне мюкюр болуп къабул эте тураман», — деген зат айтма сюйдю бу гиши. Гьали болгъунча, къардашлар, бары да ислам дин дюньяны ичинде яйылмакълыгъы ислам динни арив янына гёрсетип бажармакълыгъындан яйылгъан, къардашлар. Бир де ислам дин къылыч булан яйылмагъан. Амма къылыч булан яйылгъан деп айтагъанлар шолар ялгъан айталар, къардашлар. Бу ислам динни къабул эте. Ислам динни къабул этген заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам муну сююндюрдю деп айта. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «Я Сумама, сагъа уллу сююнч, ислам динни къабул этмек булан Аллагьны алдында сагъа уллу сююнч, сени ахырынг бек яхшы болажакъ», — деп айтып, муну сююндюрдю дей Мугьаммад алейгьиссалату вассалам. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан сёзлеге бирден-бир сююндю дей бу гиши. Бу сёзлени эшитген заманда бу артда мюкюр болма башлады. Гьали къарагъыз, къардашлар. О гечме тарыкъ деп айтгъанда болмай, къардашлар. Гечмек учун адам алданокъ да мюкюр болмагъа тарыкъ. Этген чи бу, бары яман зат этген. Мугьаммад пайхаммарны оьлтюрме сюе, асгьабаланы оьлтюрген. Инсан айтып болмас кюйде, инанмас кюйде. Бу башлап мюкюр бола. Я Расулаллагь, шулай яман наслыкъны этдим, адамланы оьлтюрдюм, олай да этдим, булай затлар этдим. Гьали мен не этме герекмен шу этген яман затымдан тазаланмакъ учун деп айтып, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам алдында оьзю этген гюнагь ишлеге мюкюр болду деп айта. Муна, къардашлар, гертилик не ерде бола? Мугьаммад пайхаммар оьзюню янына гертилик гёрсетди, бу да оьзюню янына гертилик гёрсетди. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «Ола, гьали болгъунча болгъан затлар болгъандыр. Гьалиден сонг этген гюнагьларынгны Аллагьу Таала гечди, сени чайма да чайды, сен ислам динге гирмек саялы», — деп айтды. Бу сёзлени эшитген заманда сююнмекни гючлюгюнден бу айтды дей: «Валлагьи ла усибанна минал мушрикин, я Расулаллагь», — деп. «Эй Аллагьны элчиси, Аллагь учун бирден-бир гючлю кюйде дав этермен шо ислам динге къаршы адамлар булан, мушриклер булан», — деп айтды. Шону тазалап гёрген заманда шулай болду. Арт сонг бу айта: «Я Расулаллагь, мен гьаж къылмагъа деп айтып ёлгъа чыкъгъан эдим. Бу асгьабалар мени тутуп байлап къойду. Гьажгъа бармагъа сюемен, не этейим мен?» — деп айтып сорагъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтды: «Сен гьаж къыл», — деп айтды. Гьажны къылагъан заманда соягъан къурбанларынгны Аллагь учун соярсан, гьажынгны да Аллагь учун этерсен, алдагъы къайдада этмессен деп айтып, гьажны къылагъан къайдаларын уьйретди дей бугъар Сумаматгъа Мугьаммад алейгьиссалам. Бугъар атын да, оьзюню савутларын да, бары да затын да берип, муну йиберген гьаж къылмагъа. Гьаж къылмагъа деп баргъан заманда Маккада лап да къоркъунчлу, лап да къыйынлы заманлар болгъан. Эгер де Мугьаммад пайхаммарны адам атын тутуп эсгерсе, уруп оьлтюреген заманлар болгъан, шончакъы бек къыйынлы заманлар эди. Бу баягъы пача, гючю де бар, къуваты да бар, байлыгъы да бар, халкъы да бар. Бир затгъа да къарамай, баягъы Аллагьу Таала ону юрегине иман динни салып тура чы, нюр, иманны нюрюн салып тура. Бир затдан да къоркъмай къычырып: «Лаббайк Аллагьумма лаббайк, лаббайк ла шарика лак лаббайк, иннал гьамда ва ниъмата лака вал мулк, ла шарика лак», — деп, лаббайкны охуду деп айта. Дюньяда гьаж къылагъан адамлар арасында биринчи лаббайкны айтгъан адам Сумамат эди деп айтмас герек. Душмандан да, биревден де къоркъмай, къычырып лаббайкны охума башлагъан. Баягъы Аллагьны атын эшитген заманда душманлар чыдап боламы дагъы? Къайдадыр шу Аллагьны атын тутуп эсгерген адам, шону оьлтюрейик деп, Къурайышдагъы адамлар бирлери мунга ябушма башлагъан, бирлери къылычларын чыгъаргъан, бирлери сюрчелерин ону огъар багъып бакъдыра деп айта. Оланы гёрген заманда бирден-бир яхшы кюйде къычырма башлады деп айта Сумама. Буланы арасында уллулар да жыйылгъан. Я, жагьил уланлар арасында жаяны чыгъарып Сумаматгъа багъып гёзлей деп айта, ону оьлтюрмеге. Муну уллуланы арасында бирлери танып, яшланы, адамланы барын токътатып айтды: «Сиз этеген зат ярайгъан зат тюгюл. Гёрегиз, гёрегиз, о Сумаматгъа тийип къоймагъыз. Эгер де Сумаматгъа тийип сиз ону оьлтюрсегиз, Маккадагъы халкъ бары да ачындан оьле», — деп айтды. Неге? Неге тюгюл эсе, бу Маккадагъы халкъ харлы болгъан олагъа. Олар бай турагъан халкъ болгъан. Олар гьайванлары болгъан, жан-жаныварлары болгъан, авлакъланы къоллай болгъан, арпасы, будайы, бары да зат болгъан. Маккадагъы халкъ оланы ашлыгъына харлы болгъан. Гетген жумада айтып да алгъан эдим. Башгъа ерден гелеген ашлыкъгъа харлы болмайгъан кюйде яшамагъа тарыкъ деп айтып, гьар юртда. Шу Маккадагъылар шулагъа харлы болгъан саялы, гьали буланы артына къарагъыз, не болар? Ябушуп битген заманда муну токътата, о заман бу Макканы уллуларына айта: «Я Макка, сен, сагъа не болгъан, адашып къалгъанмысан? Ата-бабаларынгдан гелген динни къоюп къойдунгму? Не болду сагъа, Аллагьны атын тутуп эсгересен?» — деген. «Валлагьи, — деген, — мен динни къоймагъанман, дагъы да яхшы динге гирдим», — деп айтды. Бу сёзден сонг бу айта: «Аллагь учун, Аллагьны ант этемен, мен гьажны ишлерин этип, уьйге къайтгъан заманда бир зат да гелмежек шу Маккагъа», — деп айтды. Бирден-бир яхшы кюйде къычыра туруп, «Лаббайк Аллагьумма лаббайк» деп, гьажны ишлерин этип, Аллагь учун къурбанны да сойду дей. Уьюне къайтгъан заманда айта: «Сизге бир зат да болмажакъ. Бир зат да бермежек шу Маккадагъылагъа». Бир гюн гете, эки гюн гете, бир ай гете, хыйлы заманлар гете, баягъы ашлыкъ бермесе ач болмаймы? Халкъ ачындан оьлюп бара, уллулагъа ёкъ ашамагъа, гиччилеге ёкъ ашамагъа, ашлыкъ аз болмакъ саялы багьалар да артып гётерилип бара. Сумаманы эвине гелип болмай Маккадагъылар. Бир адамны эвине гелип болмай Маккадагъылар. 13 йылны узагъына Мугьаммад алайгьиссалату вассалам мысгъыллап турагъан капирлер бир адамны эвине гелип болмай. Гьали не бола? Не этсе де бермей, сатмай. О заман 13 йылны узагъына мысгъыллап турагъан Мугьаммад пайхаммаргъа гьали болду деп айта. Булар кагъыз яза бугъар: «Я Мугьаммад алайгьиссалам, бир Аллагь хатири учун, сен гёрюп турасан, о адам эвине гелип болагъан адам да тюгюл. Биз ачындан оьлтюрме тура, ашамагъа зат да ёкъ. Сен де, бизин де арабызда къардашларыбыз бар, сен бизин булайыбызсан, олайыбызсан», — деп кагъызлар язма башлады, ялбарып тилеме башлады. Бу ерде шо пача бусурман болмакъ булан Аллагьу Таала капирлени ер этип, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьр этди деп айтмас герек. Аллагьу Тааланы бир хасияты бар. Биревню мысгъыллап, тёбен этип, эсгик этип турса, Аллагьу Таала ону ерине салып, бириси адам оьрге гётере, Мугьаммад пайхаммарны оьрге гётергендей. Мугьаммад алайгьиссалам баягъы рагьмучу да, рагьмугъа гелген пайхаммар. Мугьаммад пайхаммар олар шо байны арты булан прикрываться этмеген. Ала, мен не этейим, олар шо бай адам шулай сюе деп айтмагъан Мугьаммад алайгьиссалату вассалам. Тюпден таба шо затны айтып, уьстюлер, гьилла-макрурланы къойгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Мугьаммад пайхаммар Маккадагъылагъа оьзюню гертилигин гёрсетген. Тюпден таба адамланы прикрываться этмеклик деп айтагъан зат менде ёкъ. Менде гертилик бар. Мен ислам дин оьр болсун учун ишлеймен деп Пайхаммар шону гёрсетди дей. Мугьаммад пайхаммар огъар кагъыз яза. Кагъыз язгъан заманда айта: «Я Сумама, халкъ да къыйнала, бек талчыгъып тура. Сен шолагъа ашлыкъны сатмасанг, шолагъа бек къыйын болажакъ», — деп, шолагъа сат деп айта. Бу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны сёзюне тынглап, къардашлар, бу Сумамат деген Ямаматны пачасы сатмагъа башлады деп айтмас герек. Гёремисиз, къардашлар, пача бусурман болмакъ булан ислам динни Аллагьу Таала нечик гётерди. Мундан биз алмагъа болагъан гьикмат недир, къардашлар? Гьали бираз тезде Саид адам Путин выборлагъа чыкъгъан заманда дуа этген эди. Яхшылыкъдан дуа этген эди. Бары халкъ деп айтсам, ялгъандан болур. Хыйлы адамлар бар эди, «Ва, капир адамгъа дуа этме ярайгъан затмы?» деп айтып айтагъанлар бар эди, къардашлар. Я, шо Сумамат да капир эди чи, къардашлар. Шо Сумамат да ислам динни къабул этмек булан нечик шонда хыйлы пайдасы тийди халкъгъа. Эгер де биз дуа этеген заманда Аллагьгъа тилесек: «Гьей Аллагьым, бизин башыбызны тутгъан бусурман гьакимлер болсун, бусурман тюгюл оьзге динни юрютюп турагъан гьакимлер болсун. Я Аллагьым, шоланы юрегине иманны сал, динни сал, бусурманлардан эт, шоланы тюз ёлгъа тюзле», — деп айтсакъ, шонда яманлыкъ бармы, къардашлар? Аллагьу Таала шоланы юрегине иманны, динни салса, шолардан халкъгъа пайдасы тиймесми, къардашлар? Олар тие. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу бары бизин башыбызны тутуп турагъан гьакимлени юреклерине иманны салсын, динни де салсын, я Аллагь. Халкъны башын тутуп юрютюп турагъан гьакимлени Аллагьу Таала ишлерин къурашдырсын. Халкъны гьайын этеген, арив, Аллагьдан къоркъагъан, герти ёлну тутуп юрютеген гьакимлер де болмагъа Аллагьу Таала шу бизин гьакимлеге насип этсин.